Биэриини хас киһи оҥорон таһаарарый? Бу ыйытыыга Тыа эмээхсинэ диэн псевдонимынан хоруйдаабыт көрөөччүбүт элбэх буолуо: режиссер, уһулааччы, көрдөрөөччү, кэпсээччи, көннөрөөччү, айааччы, айаннатааччы диэбитэ Звезда в шоке. сөптөөх курдук эрээри, төбөҕө толкуйданыаҕыттан эфиргэ көстөн бүтэһик титрдар тахсыахтарыгар диэри биэриигэ икки киһи, редактор уонна режиссер сүрүннээн үлэлиир уонна эппиэттиир. Кинилэр үлэлэригэр биэрии бэлэмнэниитин устата оператордар, монтажтыыр аппаратнай техниктэрэ, звукорежиссер, светотехниктар, художниктар, суоппар даҕаны тардыллаллар. Саамай элбэх киһи быһа эфир тахсар күнүгэр аппаратнай студийнай комплекска үлэлиир. Режиссер үөһэ Третья камера. Поговори, а, Наташа, немножко. Салайар пулька редактор аллара камера иннигэр бэлэмнээбит биэриилэрин саамай эппиэттээх түгэнигэр кэлэллэр. Аппаратно-студийнай комплекска быһа биэриини көрөн-истэн ыытааччылар бу сменаннан сарсыарда саҥа күн биэрии тахсыаҕыттан, күнүскү устуулары эфир салҕаланыаҕыттан студияҕа барар бары биэриилэргэ үлэлээн, кэпсиэннэн күннэрин түмүктүүр бойобуой биригээдэ. Биһиги биэриибитигэр ыалдьыттарбыт арыт ыллаан-туойан да, ардыгар оонньуу ыытан да туруохтарын сөп. Ону таһынан хас сюжет кэнниттэн үксүгэр уларыйан иһэр буоланнар, уоту-күөһү да туруорааччыларга, тыаһы-ууһу да эппиэттээччилэргэ уустук түгэннэр үүнэллэр. Художниктар студияҕа биһиги иннинэ үлэлээбит биэрии оҥоһуутун хомуйа охсон, кыһыл диваммытын, кэннинээҕи фоммутун туруорар түбүккэ түһэллэр. Онон кэпсиэ иннинэ сүүрүү-көтүү манна үгүс. Режиссер бу биригээдэ дирижера буолан, эфиргэ бэриллэр хартыынаны тыастыын-уустуун, өҥнүүн-дьүһүннүүн эҥкилэ суох көстүү гынан таһаарар соруктаах. Онтон редактор ыҥырыллыбыт ыалдьыттарын кытта кэпсэтиини хайдах ыытары бүтэһиктээхтик сүбэлэһэр. Камера хараҕын нөҥүө тыһыынчаннан киһи эн саҥаҕын истээри бэлэмнэнэр. Билигин ааппытын ыйар аналлаах бэргэһэбит экраҥҥа көстүө, микрофон холбонуо, режиссер үөгүүтэ иһиллиэ. Пуус! Киһэннэн күндү көрөөччүлэрбит, эҕэрдэлиибит эһигини кэпсээн түһүлгэтигэр, саха телевидениетын кэпсиэ биэритигэр. Биһигини Манчаары алааһыгар Арыылаахха илдьэ сылдьыбыт Бөкө нэһилиэгин баһылыга Спартак Юрьевич «Мин аатым сахалыыта Манчаары» диэн оонньоон билсэр этэ. Онтон мин билигин эһиэхэ эһигини кытта билиһиннэрээри олорор дьонум дьиҥнээх Манчаарылар, бары Манчаары диэн ааттаахтар. Толстоухов Манчаары Семенович диэн, Николаев Манчаары Револьевич диэн уонна Савинов Манчаары Дьулустанович диэн. Мен бу холобур оттуллубут оһох оттуллан бүтэмин сылааһын биэрэрин кэриэтэ холобур мен күүспүн ылан ылан барамын бу сааһырыым саҕана дьэ күү ол ылбы билиибин көрүүбүн күүспүн төттөрү бу биэрэн бараммын эрэ мин анара барар этэргэр ылы аналлаах буоллааны киһи буоларын быһыытынан Сүөгэй үчүгэй, чочогой да үчүгэй. Онно кан кабаһыыта наһаа үчүгэй. Венгрияҕа да бар, гынан баран онно кыратык атыннык оҥороллор. Но тугу сөбүлээбэппин. Сахалар хаһан да сөпкө кэлбэттэр. Но хаһан да этиэккэ сөбө суоҕа сүнньүнэн сөпкө кэлбэттэр, койутуллар. Бу баҕар саха быһыыта-майгыта буолбатах, ити советскай былаастан хаалларбыт үгэс. Аха, чэ, ону билинэбит олох биһиги. Аха. Онтон билэн буоллагына тоҕо атыннык оҥорбот оҥорботтор? Холобур. Ну, холобур, үйэлээх саһам тоҕор горисполком председатель булуохпун баҕарар этим, бу куораппын көрө-көрө төһө ыраастык тутан, төһө красивайдык тутар этим. Наһаа да үчүгэйдик салайыам этэ диир ханыыр этим. Мин аатым Дженнифер. Аатым Юля. Тымныы иҥин диэбэттэр да. Дьокуускайга Якутия сирэ улахан тымныы. Тымныы суох, таҥас үчүгэй. Тоҕор дуу дьоҥо ыарахан чэпчиир. Тоҕор дуу дьоҥо ыраах да чугаһыыр. Ким дьиҥнээх доҕордоох, ол дьоллоох, суорун омоллоон. Эн ити үчүгэй холобур характеристикалаах киһи ити үөрэҕин кэнниттэн анара киин Россия хаалан хаалыаххын сөп этэ да? Икки местени предлагайдаабыттара. Биирин Подмосковье, иккиһин Забайкальеҕа. Аны ол миигин местная промышленностар ыҥыран ылбыттара, гончарный сыах тэрийэбит, онно кэлэҥин үллээт. Кэлбитим туох да биир да оборудование суох, даже дьиэ уот да суох. Манныгы ол сыахпын быраҕыллыбыт гаражка строительный уулуссаҕа хаҕалаабытым. Билигин биирдиилээн музейдар долбуурдарыгар эбэтэр ыаллар ыскааптарыгар күндү реликвия быһыытынан хараллан турар саха үрүҥ көмүс иһитин холооно суох холобурдара аныгы кэмҥэ хат тиллэн, хатыламмат ойуутун дьарҕаатын күлүм уотунан толбоннура оонньуур кыахтаахтар дуо? Биһиги бу Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Николаев сакааһынан Англия Королевскай дворун маастардара 19 үйэтээҕи саха көмүһүн ууһа охсон кыһан кэбиспит үрүҥ көмүс иһитин үтүгүннэрэн оҥорбуттарын биир холобурун эһиэхэ көрдөрөбүт. Саҥата суох улуу омуктар умсулҕаннарын өрүкүппүт өбүгэбит үйэлээх таабырынын таайа кини килбиэннээх ураты дьоҕурунан киэн тутта одуулаан олоро түһүөҕүҥ. Орто туруу бараан дойдуга тыһыынчаннан иэгэйэриккэ тахтаах иннинэн сирэйдэнэн, бокуйар сүһүөхтэнэн олох олорон ааһарыгар биир эмит эрэ киһи олоҕо бүтүн норуот дьылҕатын туймуута буолан, сүүһүнэн үрэхтэр, үрүйэлэр ууларын үмүрү тардан үйэттэн үйэҕэ доллоһуйа устар улуу өрүскэ кубулуйар. Кэмиттэн кэмигэр маннык дьон кэлиилэрэ бар дьон дьолугар, омук тутаах, быһаарыылаах кэмигэр кии эбэтэр киһи буолар дьылҕатын түһүгэр тосхойор диэн мээнэҕэ эппэттэр. Саха дьоно хотугу сир тоҥуй халлаанын сырдатар аҕыйах сулус ааттартан биирдэстэринэн истиҥник, чугастык, билэр киһилэрини иһирэхтик саха маҥнайгы президенэ Михаил Николаев аатын долгуйа ааттыыллар. Кини икки үйэ кирбиитигэр үөскээбит уустук быһыыга-майгыга саха кутун-сүрүн күүһүрдүбүт үтүө дьаһалларын билинэллэр, кини сырдык сыдьаайдаах арылхай мичээрин ахталлар. Күннээх былаҕанынан күргүөмнээн хаамсыбыт күүрээннээх кэмнэр, сатаммыт да сатамматах да бары саҥа саҕалааһыннар, төрөөбүт тыл, төрүт үгэс алгыстаах тыыннарынан арчыланыы, аан дойду албаннаах аартыктарын арыйыы, саха санаатыгар сарсыардааҥҥы саһарҕалыы сайан киирбит сандаар күүһэ барыта кини аатын кытта ситимнэһэр. Дьиҥэ, ол даҕаны билиҥҥи да кэмҥэ чэпчэки олохтоммотох көннөрү киһиэхэ салайааччы, баһылык киһи тоҕо итинник күндүнүй? Кини аата-суола дьыл-күн сүүрүгэр суураллыбакка дьон өйдөбүлүгэр сырдаатар сырдаан иһэрий. Биһи тылбыт Сахабыт тыла биһиги өбүгэлэрбит хаҥара сылдьыбыт төрүт тыллара үрдээх кэскиллээх тыл. Онон биһиги ыччат ыал-хорук курдук биири ылыныахтаахпыт. Биһиги сахабыт тыла баар буоларыгар, баар буоллаҕына ыраас буоларыгар, ыраас буоллаҕына сайдыылаах буоларыгар, күн бэҕэһээҥҥигэ олоҕуран, ааспыкка олоҕураммыт, бу кэлэр кэскилбит туһугар бүгүн үлэлиэхтээхпит. Олох омук тылын умнан кэбиһэр диэн сыыһа эһэр. Окунан баран эмиэ даҕаны олох хардыытынан атын омук тылын эмиэ билиэххэ наада. Окунан бэйэ тылын эмиэ умнуохха наада. Томми санаабар бу билиҥҥи ыччат саха тылын сыаналыыр дии саныыбын. Ол эрээри тыл ис дьиҥин, ис кэрэтин ситэ сыаналаабат дии саныыбын холобура. Холобура бу бүгүҥҥү тематыгар сыһыары тутан эттэххэ, ырыалар, үгүс ырыалар эдэр ыччат ыллыыр дии холобура. Холобура эн бардын, миин бырахтыҥ, иҥ диэбит курдук дии. Ону хадара күннээҕи эрэ тугу хайыыр курдуктар. Ону именно ис, ис кэрэтин тыл, ис дьиҥин, ис хоһоонун үчүгэйдик билэн эрэ баран туттуохха сөп диэн андыыбын холобура. Сардаана элбэх ыйытыы киирдэ. Осенан бу кыайбытын кэнниттэн эйиэхэ хайдара бүппүт курдукту эбэтэр өссө хаҥа суоллар саҕахтар арыллыбыттар курдукту. Мин бүппэтэ дии саныыбын, тоҕо диэтэххэ мин манныкка бэйэм баҕарбытым уонна иннибэр өссө граница таһынааҕы конкурстар күтэллэр миигин. Онто бу биһи биэрибитигэр хаста даҕаны Манчаары аата ааттанна, ону буланан эн бу биир дойдулааҥ туһунан аҕыйах тылы этэргэр көрдөһөллөр. Мен аппаратты Манчаары туһунан мөккүр элбэх киһини хомотор, сорохтор бу бандит Индия худаханыллар. Ол булан баран национальный герой оҕомук диэн суох, онон то баар хуох хебитин Манчаарыны мөһөн өрө тутуохха наада. Тыый да, Европаны ол ким тэбэн ааспыт диэххит. Кырдьык ааспыт тэбэн велосипедынаан биллэн турар. Ол кимий, билсэбит. Аата Наһаар Бөтүрүөп, омуга саха, сааһа сүүрбэтүөт, үөрэҕэ медицинскэй институт бэһис курсун студена. Нахар Петров университет студеннара атастаһар барылынан Швеция Умия куоратыгар үөрэммитэ уонна Европа үс дойдуларын велосипед көлөннөн туораан Россия кыраныысатыгар диэри кэлбитэ. Айаҥҥа сылдьымаҥ диэн этэллэр ээ ол хайаны таҕыстаххытына мэлдьи ол альпинисты баран хаалыаххыт игин көннөрү олоххо табыгаһа суох кэр холобуран кэргэҥҥэр саҥыйах ылыаҥ оннугар үчүгэй велосипед ылан кээйэххин өп энигин буолуо дии санаабаккын. Буолуон хөп ыллардым дии саныыбын. Кэнники билэбиннэхпинэ былааным диэн Монголияны уҥуордаан соҕурууҥҥу Азия диэхтээхпин. Ити баар дии. Түбэй Дьаархантан арахсарбытыгар уу түһүө оҥочолоргутун соһон сордонуоххут диэн сэрэтэн хаалбыттара. Ол эрээри иннибитигэр күөх суһум уу суола субуллар, арай техникабыт олбу-солбу булгунан айаммыт кыратык харгыстанан ылар. Оҕо сааспын санааммын бу өҥнөөх таастары хомуйуунан дьарыктана сылдьабын. Оҕо сылдьаммыт маннык ким ордук дьэрэкээн көстүүлээх, ким ордук туох харамаарынныыр таастары көрдөөммүт буламмыт, онон куоталаһан, онон оонньуур гынан оонньоон тахсар этибит күнү быһа. Күнү быһа өрүскэ сылдьар этибит. Умнан баран көрдөххө кырдьык даҕаны бу. Бу маны бу буола мас таастыйбыт эбит. Мин была маамам муоха дуу дии санаабытым. Бүлүү өҥнөөх таастарын туһунан сөҕөн-махтайан ахтыбатах айанньыт суох. Уваровскай өссө 1848 сыллааҕы ахтыытыгар өрүс үрэхтэр кытыылара толору дьэҥкир күндү таастарынан, бу сиргэ билээччи киһи баара буоллар, элбэх атыылаах тааһы хомуйуоҕа этэ диэн суруйбуттаах. Өрүүнэ Моисейы поэт оҥорбута диэн күлбүттэрин курдук, Өрүүнэ Өссө биир ырыаһыт дьылҕатыгар өссө биир үтүөкэннээх түгэни тосхойо сылдьар диэн этэн уонна бу Христофор Максимов аатынан республиканскай сахалыы ырыаны толорооччулар күрэхтэрин саамай үрдүк наҕараадатын кыһыл көмүс иҥэһэни тутан олороммун мин билиһиннэриэхпин баҕарабын эһигини ырыаһыты, тойуксуту уонна Туймаада хочо хас да төгүллээх Дархан оһуокайдьытын Дмитрий Иванову. Дьэ уонна Дмитрий Ивановтан сойуппакка эрээри ол өрүүнэбитин аан бастаан истиэхпитин баҕарабыт диэн көрдөһүөҕүҥ. Где лед встречается с огнем, где жизнь в объятиях мерзлоты, где ночью видно, как и днем, там правят миром якуты, где Олонхо не просто звук, а символ высшей чистоты. Страну от смерти и разлук спасли для мира якуты. Сахалар тустарыгар итинник күүстээх тыллары ким суруйбутун билбэккит, хоһоону биһиэхэ аахпыт, бу сиртэн-буортан тэйбит курдук эдэр киһи кимин эмиэ үгүскүт билбэккит. Билсиһиэххэ. Дьулустаан Борисов Москва куорат киҥкиниир киэҥ киэлитигэр бэйэтин дьоһуннаах аатын дорҕоонноохтук ааттаппыт бизнесмен, саха ыччата үөрэх сайдыы суолун тутуһарыгар бэйэтин толкуйун, дьулуурун уурбут Москватааҕы Саха институтун ректора. Оттон хоһоону бу Дьулустаан Анатольевиһынан саха дьонун сирэйдээн көрөр кини доҕоро, экономическай наука доктора москвич Андрей Алякин суруйбут. Биирдиилээн да буоллар сахаттан Россия таһымыгар табыллан үлэлии сылдьар эдэр дьон ситиһиилэрин тирэҕэ туохханый? Соторутааҕыта аҕай кинилэр син эмиэ атыттар курдук тыа сирин оскуолатын оҕолоро этилэр ээ. Оо, арай сүрэхпэр билигин маҥнайгы тапталым тылыннын, ньургуһун эн курдук симэнэн, этиэхтэн кэрэтик тилиннин. Бу ырыаннан ханнык сүрэх иэйбэтэҕэй, ханнык санаа долгуйбатаҕай? Манныгы тапталым улап. Манныгы диэн барыта маҥнайгы буолла. Аамай үчүгэй киһи киһи санаатыгар туох бара сырдаан көстөр киһи көтө сылдьар курдук буолар. Көтө сылдьар курдук буолаҕын кырдьык, тапталыҥ хардалаах буоллаҕына, эбэтэр сандал саас кэлиитэ ким эрэ эйигин истиҥник санаан ньургуһун сибэккини утары бэлэх уунар буоллаҕына. Мин студияҕа эмиэ ньургуһуннаах кырдал ортотугар олорор курдук сананабын. Тоҕо диэтэххинэ, бу көрөргүт курдук миги дойдубуттан Сунтаартан күөх ньургуһуну ыыттылар, онтон Дьокуускайдааҕы доҕотторум саһархай ньургуһуну үргээн аҕаллылар. Алтай өттүн мин иккис дойдум, иккис төрөөбүт дойдум диэхпин сөп. Тоҕо диэтэххэ, Алтайга мин алта сыл олорбут киһибин. Мин туйгун пионер комсомолец да буотаҕа мин армияҕа барарбар барыбытын обязательно армия барар буоллаххына комсомол буолуохтааххын диэбиттэрэ. Ол иһин армияҕа эрэ бараарыбын комсомолга заявление суруйан киирбитим диэххэ наада. Бу уол билэр. Баккан кэлэр этим. Баккан кэлии диэн ылла. Бу сир үрдүгэр айыллыбыт барыта айылҕа сокуонунан үүнэр, чэлгийэр, онтон иинэр-кэхтэр, симэлийэр аналлаах. Кэмин иннинэ оннооҕор мас кэрдиллэрэ сэттээх-сэмэлээх. Оттон киһи олоҕо Бу «Страдание и счастье» диэн ахтыы кинигэ автора, быйыл тоҕуон төрдүс хаарын санныгар түһэрэн олорор Илья Алексеевич Будищев сүүрбэһис үйэ бары өксүөнүн буурҕатын тулуйбут олоҕо уһунун эбэтэр ыарын иһин эрэ буолбакка, кини олоххо дьулуурун сүтэрбэккэ, кэрэни-сырдыгы ыралыырынан ордук кэрэхсэбиллээх. Политикаҕа кэлбит киһи сиэрин майгытын чөл хайдах хаалларыан сөбүй? Виктор Данилович билигин аҕай депутаттар талыллаат таһасыҥы күн татын ыйым буолаллар диэн курдук хаарыйталаата тинэйэн туох диэн этэҕин дьэ? Политика диэн бэйэтэ этэллэр ди политика грязное дело диэн политика бэйэтэ айылҕатан политика ылбарас туохтан политика диэн эмиэ былаас былааска ылбарас туох соблазн диэн Училыттахыннык элбэх ол гынан баран политикатан төһө да кирдээх бултун хас биирдии политик бэйэтиттэн тулуктаах диэн манна киирэн политиканан туругурдаллар диэн ааспытын курдук ити киһиттэн бэйэтиттэн киһи майгытыттан киһи хайдах бу бэйэтэ бэйэтэ бэйэтигэр сыһыаныттан олоххо сыһыаныттан тутулуктаах диэн Россия мээнэҕэ гражданскай сөбүлэсиһии бырааһынньыгын ыыппат буоллаҕа дии. Онон бары хайдах эрэ илгэ-эйэҕэ кэлэн, хайдах эрэ олохпут туһугар түмсэн, дьоһуннук биир остуолга олорон олоҕу сайыннарарбыт туһугар диэн санааны кытта бу биэриини түмүктүүбүн. Кэлэр көрсүү кэлэр оптуорунньукка көрсүөххэ диэри.